Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат МахӀачкъалалий, ФМ тӀушлий ххюава ряхва, Дарбантлий тӀушлий мукьвава урчӀва, Хасавюртлий тӀушава цащатӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавар бутӀисса информациялул программа дачин дурну бурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнай пультрал чӀяву Светлана Сайдгьусейнова. Цал кутӀану миву бумуйна. Дагъусттан Республикалул жамигӀятийсса иширттал ссавай палаталуву тӀайла дуркӀуни гьачӀайсса шинал масъала халбигьлайсса батӀаву. Республикалул вацӀул хозяйствалул ккалуй шинарал хьхьичӀ бавцӀусса цӀусса масъаларту кицӀ лавгунни. Республикалул шяраваллил хозяйствалул цӀусса министр ккакканунни коллективрал. Дуниялул хаварду. УттивиннуӀ ва цайминну гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул жамигӀятийсса иширттал ссавай палаталуву тӀайла дуркӀуни гьачӀайсса шинал масъала халбигьлайсса батӀаву. Ми ккугьуртту хьунни жамигӀятийсса иширттал ссавайсса палаталул, ОАО «Махачкъала-Водоканал»данул ва ЖКХ-лул ва къатри дуррил министерствалул чулухасса вакилтал. Дагъусттан Республикалул жамигӀятийсса иширттал ссавай палаталул эксперт ХӀажи ХӀажиевлул дажжийну бувсунни МахӀачкъала шягьрулувсса шинал тагьарданя, баян бунни халкьуннал гьачӀайсса шин ялрайсса даражалий душиву. Шинал тагьарла шинсса сиван дуссарив бувчӀин бунни ОАО «Махачкъала-Водоканал»данул ва шягьрулувуннайсса шин мярдури хазузисса къуллугърал вакилтурал. Миннал бусаврин бувну шин мярдайсса станциярдайсса оборудование дух хьуну дуссаду. БатӀаврин мукунма докладру бунни цаймигу шина хазузисса идарартал вакилтурал. Мийгу мунва куццуй чӀурчӀал дурлайбя шягьрулувуннанисса шин чапалну душиври. Шинсал кьидайккан тӀурдайдикӀу, шягьрулувуннайсса къяртравудикӀу. Шина хазузисса экспертурал тӀурча баян бунни, му масъала цӀня ххюра шинал дяний ххуйчулий шеллу къабарча экологиялул чулухасса балаллуйн кӀурабайн бухъайшиври. БатӀаврил гьасиллу дурлай жамигӀятийсса иширттал ссавай палаталул бакӀчинал тавакъкъу бунни шинайн багьайсса масъаларду халбигьлайсса къуллугъчийтурак шин мярдуккан даву мурадлайсса проектру чӀасса чӀумал мутталий шяллу даву. Къумтур-Къалалал районналий Тюбе посёлокрая Дарбант шягьру цӀулаган баврин хаздурсса заседание тӀайла дуклайсса кӀанттурдай Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильев хьуна вавкьунни ххуллурдай къуллугъ бурлайсса полициялул зузалтращал. Владимир Васильевлул цӀухху бусу бунни къуллугъ цукуннай буссарив цукунсса зягьмат шивуртту хьуна дакьлай дуссари давриву. Агьаммур ургаву тӀурча регионналул бакӀчинал дур миллатирттал «Безопасные и качественные автомобильные дороги» тӀисса проектрах. Ххуллурдай хъанахъисса чӀявусса авариярду гьайсавравунларсун Владимир Васильевлул чӀурчӀав дунни ххуллурдай къуллугъ буллайсса полициянул зузалт бахъассагу лагмаялттусса жамигӀят гухӀала хьуна эркиншиври ххуллурдай эпатӀру байшивун бан дурлайсса давурттаву. Республикалул шяраваллил хозяйствалул цӀусса министр ккакканунни коллективрал. Уттигъанну Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул гьукмилин бувну шяраваллил хозяйствалул министрну ивтуссар Абузагьир Гьусейнов. Му хъанахъиссар «Ттул Дагъусттан» тӀисса конкурсрал ххуйхьусса кадрардал резерврал шерик ва «Лидеры России» тӀисса конкурсрал ххуйхьусса хьхьичӀунсса инсанну. Республикалул ккалуйчинал барчаллагь увкунни уттинин шяраваллил хозяйствалул министрну зивикӀсса Эвдулмуслим Эвдулмуслимовух уттинин бувсса зягьматрахлу ва цайна дурсса вахшала тӀайла дацӀан даврихлу. Хъирив ихтилат буллай уттинин ва министерствалул ккалуйчину икӀсса Эвдулмуслим Эвдулмуслимовлул чӀурчӀав дунни республикалул ккалуй шиннарал гьарачатрин бувну Дагъусттаннал кьумай тӀутӀи ххяххян бувултран кумагран хасса законопроект Аьрасатнал паччахӀлухърал Думалув халдуллай байбихьушиври. Му закон кӀаммул дайхту республикалий къалпсса чахир духлагандан бюхъянтӀисса. Мунилгу республикалул бюджетрав миллиард къуруш арцул ххишала дучӀан дуллантӀиссар налогирдайну увкунни мунал. Ахирдани ихтилат буллай Абузагьир Гьусейновлул барчаллагь увкунни цайна дурсса вихшалларахлу ва макъбуллунни уттинин букӀсса бущи хъиннув анавар бан. Му бахъассагу цалла давриву вилаятрал дазул кьатӀув дахлахъисса шяраваллил хозяйствалул кьай ххишала данмахъ буллунни. ЦӀусса министрнал даврил цалчинза аьрххи багьунни Къизлардал районналун «Сарсар» тӀисса шяравун, микку буллалисса ппиринж мярцӀбайсса заводрал тагьар халдан. Мува аьрххилий министрнал халбигьунни министерствалул шяраваллил кӀанттурду хьхьичӀунмай баврил программалин бувну буллалисса бущи хъиял районналийсса «Буру» тӀисса къутандалин. Школа тӀитӀин хӀадур хъанахъиссар ва дуккаврил шинал. Амма министрнал ярунличин дунни цаппарасса диял дакъашив уртту. ВатӀалува бунни 450 мутталий духлаган даву. Дагъусттаннал промышленнострал индекс лахьхьуну бур 1,5 процентрал. Хасну мушшур калхьуну дур даруртту, машинарту, муххайсса кьийдайсса промышленнострал идарардай. Мунищала аьрхӀал ларайхьуну дур матахӀдурил, пластмассалул ва резиндалул кьийдаврил, яннарду дурххурил ва хӀачӀай тадакьурил промышленнострал хӀасиллу. Аьмну ухсунил Кавказрай му хӀисавхъанай бур 99 процент. Промышленность хьхьичӀуннай хьущив ккаккан буллай бур Чачаннаву, Ингушетиянаву ва Кабардино-Балкъарнаву. Дагъусттаннал хазналувун дачӀишинал мутталий 1,2 миллиард къуруширттал ххихьуну дур налогру датӀаврийну. Цалчинмур 2012 кку дачӀишинай республикалул налогру датӀай идаралул зузалтрал дартӀуну дур 1,9 миллиард къурушарцул. Мигу хӀисавхъанай дур дукӀусса 2011 шиланняр 2,5 миллиард къуруширдал ххисса. Дагъусттан Республикалисса Аьрасат Федерациялул управлениялул къуллугърал зузалтрал бусласаврин бувну, Аьрасат Федерациялул хазналувун аьмну дартӀуссахъанай бу 19 миллиард къурушарцул. Ва бюджетрай бахъасса фондирдай тӀурчча 116 миллиард къурушарцул. Аьмну Дагъусттан Республикалул хазналувун дартӀуссахъанай дур 13 миллиард къуруширттал, миннува республикалулмур хазналувун 110 миллиард къуруширдал ва районнал хазнардавун ва шагьрурдал округирдавун 1,5 миллиард къурушарцул. ДукӀусса шинахъ бурувгун, Дагъусттан Республикалул хазналувсса арцу ххихьуну дур 20 процентрал, арцуйну хӀисавдарчча мийхъанай дур 2,5 миллиард къурушарцул. Арцу ххишаврил сававхъанай дур цинярдагу ахӀамсса налогру датӀаву. Ленинкантрий ялапар хъанахъисса инсан танмихӀрин кӀункӀу антӀий ур закондалин къаршину турбаля газ буцунутӀий. Ленинкант посёлокрай ялапар хъанахъисса 50 шинавсса адямина кӀилчингу цӀуххувсу бахъал посёлокраннайсса турбалува газ бявхӀуну иривну ур. Му хӀисавхьуну ур полициялул зузалтрал тӀубуклай ххал бигьавурду дуллалисса кӀанттурдай. Утти мунан 213-чинмур статьялин бувну танмихӀ кьукьиннай бу. Дагъусттан Республикалисса халкьуннал ихтиярду дуриччаврил уполномоченный Жамал Гӏялиев даврил аьрххилий ивунни Буйнакскалла районналин. Дагъусттан Республикалул кӀулшиву дулаврил ва гӏилмулул министрнал хъиривччиву Тӏагьир Къураевлущал му ялттӀавуккунни Буйнакскалисса лагердал ва ххал диргьунни зузалтрал даву. Мукунна ми бивунни Буйнакскалла психиатриялул азарханалин. Жамал Гӏялиев ялттӀавуккунни 96 дуриччайсса «Термеллик» ва «Планета» тӀисса лагердалгу. Му кӀулхьунни лагердайсса даврищал, бигьалагаврил, дукралул, къаралчитурал даврил ва ххал бунни биялну бурив аьркинсса дарувал зузалт. ЦӀаналсса чӀумал «Термеллик» лагердай бигьалаглай бур 290, «Планета» тӀимму лагердани 160. Лагердал ялттӀугу увккуну Гӏялиевлур чӀурчӀав дунни. Аьмну ларсун даву хӀарцагу чулхаххуйнунай душиврий. Мукуна психиатриялул азарханалул ялттӀугу увккуну кӀулхьунни къашайшал трахсса ургъилданущал. Азарханалул 20 отделенияртӀай хъинхъанай бур сайки 560 къашайшалт. Азарханалул ялттӀугу увккуну Гӏялиевлул кӀицӀларгунни цаппарасса диял дакъашив уртту. ВатӀалува бунни анаварну ми дахханашив уртту даву. Зувира шинай дуснакьунни Дагъусттаннавайсса Гӏумар Гӏялиев терроризмалувухсса хӀалагьуртту шаву, кӀияшама инсан оьрмалу цӀаансса кьас лагьаву, закондалин къаршину яргъ баххаву тӀисса статьярду хӀисавравун лавсун. Полициялул зузалтрал хъирив лаявурдайн бувну, 2015 шинал Гӏумар Гӏялиевлул телефондалин чирччуну дур цува хъабуллалисса Аьрасатнаву къабучӀи дуллайсса, дунияллихъ цӀалархьсса террористурал ИГИЛ суккушиннарал чул бугьлай ва мунин мукӀруну ушиву бусласисса. Гӏялиев пикрилив ивкӀуну МахӀачкъалалисса Свято-Успенский килисалувун букӀлайсса халкьлитӀлан. Амма мунаща дакӀниймур щаллубан къабивхьуну бур полициялул зузалтрал увгьуну. МахӀачкъалаллал хьирил порт духлай бур сайки 2,5 миллиондаля лирччусса тоннарду кьийлул. МахӀачкъалаллал хьирил кьий духхай портрал 6000 мутталий КӀязилияцния мейкку 200-сса шиналсса хӀасиллу гьисав дурну, миннуяр лариясса ккаккиярттин лавкъунни. Портрал къуллугърал зузартрал бусасаврин бувну, 200 зуруй портрал дархуну дур 2 миллион ва 480 тонна кьайлул. Мийгу дукӀусса шинах бурувгун 161 процентрал хишалану хъанахъисса. ЦӀанасса чӀума портрал цачӀуну духлей дур кьаркьсса кьай гьисавни 3 миллион тонна шинай, чаннассава цӀансса навт всейкки 8 миллион тоннардал. Контейнер дувай цаймигу мужуралул кьай 1 миллион тонна шинай. Муххал ххуллула машинардал терминалду 1,5 миллион тоннарду шинай ва акъал мур терминал цайкки 4 миллион тоннарду шинай. Дагъусттан Республикалул багьубизулул ва захӀматрал яширтталсса бай министерствалул бусаврин бувну, Дагъусттаннайсса агьвал-хӀалданул 2-ссава 440-сса кулпатӀирттан цалчи мур классравун оьрчӀру хӀадурбан паччахӀлугърал чулуха арцуйнусса кумаг бикӀаннай бур. Ца оьрчӀансса ккял хъанай дур 2020 къуруш арцул. Мий дуллантӀий дур кулпатӀрал шамма ягу хишаласса 18 шинайн бияннинсса оьрчӀру бухьурча. Мунин бувну нитти буттай тӀалав буллай бур вей документру: арцу дагьлай душирвисса заявление, оьрчӀ баврил чагъар, цалчи мур классравун кьамул увширисса справка ва мукунна цаймигу. Заявлениярду кьамул буллантӀий бур 2019 кушинал декабрданул 1-найнин багьубизулул яширтталсса бай идарарттай. Шиккува бусан, арцукъа дагьантӀий дур паччахӀлугърал 200 буллалисса оьрчӀан, шилбунугу аякьалалул бусса оьрчӀан ва гьар ца зуруй паччахӀлугърал чулуха пособиялас лайсса 800-дан буцусса кулпатӀирттавусса оьрчӀан. Балжийну аьркин мур кӀулбан хьунтӀиссар Дагъусттан Республикалул захӀматрал ва багьубизулул министерствалул сайтрай. Жу бусарду цӀусса хаварду. УттӀи вичӀи дишара хъирийсса передачалухъ.